Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hmov tshua sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej peb sawv daws mus saib uas nim no yawm txiv thiab yawm vauv sib txeeb av nawb. Nyob rau xab maim no xyov yog lub ntuj fa lub teb lam los yog cas, yawm txiv thiab yawm vauv kiag xwb lawm. Ces yawm txiv xov yawm vauv qhov av uas txij li no raws li tus laj kab uas nej pom ntawm no na. Tus laj kab no ces yawm txiv thiab dab laug txeeb yawm vauv qhov av uas raws li puag pem qab zeb pem na, ces kuv coj nej peb mus saib. Puag pem qab zeb pem ces yawm txiv cia li xov los mus ib nrab teb raws kiag li qhov no na. Ces thaum ub ces yawm vauv ua puag pem uas cov ntoo siab siab pem na. Ces nyob rau lub caij nyoog no xyov ntuj fa teb lam, ntuj tshoj teb tig, ntuj yuav npog los yawm txiv thiab yawm vauv los tsis txawj sib hlub li na. Ces yawm txiv tus laj kab no ces nws xov los mus na yom. Ces tus yawm vauv ces lub sij hawm ntawd tus yawm vauv tseem muaj mob lawm na, ces yeej txwv puag thaum lub hauv paus los mus li na. Tab sis yawm txiv cia li xov lawm li na, tab sis tam sim no ces yawm vauv kuj hais tias yawm txiv thiab yawm vauv tsis txawj sib hlub li los no ces tam sim no yawm txiv cov xov hlau ces xov li no na. Ces kuv coj peb mus saib rau qhov tod rau puag pem. Ces tam sim no tus yawm vauv los ua haib heev li thiab na, yawm vauv ces yeej mus xov laj kab tag txiav rau puag sab tod li thiab na, xyov lawv nkawd yuav ua nkawd li cas li na. Phem tag tag kwv tij neej tsa nim no. Coj peb mus saib lawm, xov no puag tod li lawm. Ces xov txiav ntawm lub luag teb no 70 mev los yog ntshe ntawm 100 mev, qhov uas nrad no rau pem ntshe yog 50 mev lawm lawm. Ces xov txiav li no lawm. Ces kuv coj nej peb mus saib os. Ces yawm txiv tus laj kab ces nws xov los mus nkhaus noj yawm vauv qhov av ces noj npaum li no na. Kuv coj nej peb mus saib ntawm qhov nrim ntawm no na. Ces tus yawm vauv ces tab tom tuaj txhos laj kab zoo li no, tus yawm vauv tab tom yuav khawb qhov ncej ces yawm txiv thiab yawm vauv los tsis ntshai tu siab li na, tam sim no tsis sib hlub li na. Qhov no ces tsuas yog nws yawm txiv tus qub laj kab nws xov nam los mus xwb os. Ces tus laj kab no ces muab thaij tuaj rau tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj cov ywg sawv daws, nws xov txiav li no rau puag tid. Qhov no puag tid na, thaj mab das ces ncaj ncaj ntawm uas no rau pem xwb na. Ces yawm vauv los yeej tsis ob eb yawm txiv li thiab tam sim no. Ces ob tug laj kab los mus sib ntsuav li no ces yawm txiv cia li xov no. Ces lub sij hawm thaum yawm txiv xov no ces yawm vauv yeej hais ob peb zaug li tab sis yawm txiv thiab yawm vauv nkawd kuj muaj ob peb lo lus ces thaum ub ces yawm txiv qua tus ntxhais rau yawm vauv no yom. Ces yawm txiv tseem muab vauv tees ib choj nyuag nyiaj thiab thaum twg ua ntawm no. Muaj peb plaub meem xeeb tub lawm no ces yawm txiv li mas muab rov qab no ces tam sim no yawm vauv kuj muaj nyab muaj vauv lawm ces yawm vauv cov kwv tij kuj noog qhov me ntsis thiab ces yawm txiv tias tub qaug yawm txiv lawm no na. Ces yawm txiv txhob txwm xov qhov teb no es kom tau sib hais xwb ntag no ces Sawv daws kuj hais zoo zoo ob peb lwm rau yawm txiv tab sis yawm txiv tias txhob txwm xov kom tau nrog yawm vauv sib hais, xov no puag tid na. Tus laj kab no ces ncaj ncaj qhov no puag tid raws li qhov nej pom rau puag tod, qhov yawm txiv kua noj uas yawm vauv qhov av na. Ces tam sim no ces yawm vauv thiaj li tab tom tuaj txhos cov ncej zoo li no na. Peb sawv daws los saib na. Thas mab das ces tus nrim teb ces raws nraim no rau puag pem ces muaj ib kab ntoo, cov hauv paus ntoo loj loj no rau pem ces yawm txiv tam sim no yawm txiv muab ua cov hauv paus ntoo loj loj ntov kuv coj peb mus saib. Ces yawm vauv nyuam qhuav tuaj txhos cov ncej tshiab tshiab no na. Cov ncej tsis tau cab xov pos no, nyuam qhuav ua cab ib txoj xov pos qub qub ntawm no na. Ces yawm txiv thiab yawm vauv los tam sim no ces ua plaub ua ntug loj npaum no na, muab thaij tuaj rau sawv daws saib na, peb txhob xyaum ua li cov no na, peb muaj ntau los ua ntau, muaj tsawg ua tsawg, txhob li no ua kev dub muag na kwv tij neej tsa na. Ces yawm vauv thiaj li txhos ncaj nraim qhov no rau pem thiaj li yog ntawm tus nrim teb na, ncaj ncaj no rau pem tsob ntoo dub dub uas su su uas nej pom pem na. Raws li cov ncej no rau puag pem na, yawm vauv tam sim no yawm vauv muab txhos li na. Ces xyov nkawd tseem ua plaub ntug loj li cas. Tib neeg nyob rau xab maim no phem tas tas. Ces kuv coj peb mus saib na. Ces cov ncej no ces yawm vauv nyuam qhuav tuaj txhos no xwb na. Ces kuv hnov tias yawm txiv thiab yawm vauv tsis sib haum los sib txeeb teb no ces hnub no nkawd kuj tsis tuaj lawm. Tab sis kuv tuaj thaij tuaj rau nej tsoom niam tsoom txiv los sis tsoom phooj cov ywg sawv daws tau paub tau pom. Thas mab das li yawm txiv li ces yog txij rau phab tom cov uas quav nroj loj loj sab tom no xwb na. Cov quav nroj loj loj ciaj ciaj tauj tom no xwb. Ho yawm vauv cov ces cov quav nroj mos zog na, cov quav nroj mos zog los mus rau sab nram no na, yawm vauv cov na. Rau sab nram no los mus rau nram tus qab loj kab no na. Ces yawm txiv txhooj zaug xov lauj. Xov li no rau tod ces yawm vauv ces tam sim no ces yog tsis sib hlub ces yuav ua li cas los ua li thiab no ces yawm vauv thiaj li txiav txim siab tuaj mus xov tus laj kab no rau puag pem. Kuv coj peb mus saib puag pem ntu kawg pem thiaj li mam thaij rov qab los nram no. Cov laj kab ces sib tshooj daws zoo li no li na. Xab maim no neeg phem tas tas, av tav zuj zus lawm ces yawm txiv thiab yawm vauv los ua plaub ua ntug loj npaum no, peb txhob xyaum ua li no na. Ces lub hauv paus ntoo qoob loj loj no ces thaum ub ces yog tus nrim ces los qhov no ne. Ces tsev no ces yawm txiv tuaj muab ntov li no lawm na, yawm txiv thiab uas tus dab laug tuaj muab ntov li no ces xyoo no thiaj ua plaub na. Lub hauv paus ntoo ces lub no kiag, lub hauv paus muab ntov na, tus uas ntoo qaub loj loj ces thaum ub ces yawm vauv ua txij sab nrad, yawm txiv ua txij sab pem no na. Phem tas tas peb Hmoob os. Ces yawm vauv tuaj muab txhos tag li no. Ces vauv yuav tuaj mus cab uas xov pos no na, tab tom cab tau ib txoj txoj li raws qhov nej pom no. Ces yawm txiv lub luag ces nws tsuas ua txij li ntawd ces rau pem no ces muaj tsob ntoo puag pem no, yawm txiv yeej ua txij li cov uas quas nroj loj loj sab tom no xwb. Txij li tus qab loj kab sab hauv no ces yog yawm vauv li. Tab sis yawm txiv cia li muab xov rau puag nram qab no ces tus yawm vauv twb hais ntau zaug heev rau cov kwv tij lawm tab sis yawm txiv tawv qhe xov li ces hnub no ces yawm vauv tias tau tus ntxhais los yawm vauv tsis ob eb li thiab ces yawm vauv tuaj xov li na, yuav ua plaub ua ntug loj na. Yawm vauv ces xa tej tug ncej loj tas tas ub. Tus nrim ces los ntawm cov hauv paus ntoo no rau pem ces thaum ub twb yog ua cov uas nrim li no ntag. Ces kab no ces muaj ib kab ntoo, yawm txiv muab ntov, muab cov hauv paus ntoo no ntov tag ces yawm txiv thiaj li xov txiav rau puag nram ib nrab teb ntawd tuaj lawm. Ces no ces yawm txiv thiab yawm vauv sib txeeb teb xwb lawm. Tog rau pem luag no, pem luag ces los cob rau pem no. Kawg nkaus rau puag pem na. Rau sab nram no yom, rau sab nram no ces yawm txiv cia li xov txiav yawm vauv ib nrab teb lawm. Ces sawv daws kuj sib tshab lus, yawm vauv kuj xav tias tau yawm txiv tus ntxhais thiab ces hais zoo zoo kom nws tuaj muaj nws cov nrim ntoo no na yom. Ces yawm txiv hais tias tau yawm txiv tus ntxhais lawm ces yuav ywj xov. Ces hais li cas los yawm txiv tsis mloog li na. Ces lub hauv paus ntoo loj loj nyob rau pem no ob tug ntoo, tus ntoo qaub loj loj ntawd thiab tus ntoo ntawm no na. Ces nws tseem muaj nrim zoj zoo raws li qhov nej pom no na. Lub hauv paus ntoo loj loj ntawm no na. Lub paus ntoo loj ntawm no raws qhov nej pom no, ces yog tus ntoo nrim ces yawm txiv, tam sim no yawm txiv muab ntov tag os. Ces nyob rau xab mais no ces tsis txawj sib hlub hlo li na kwv tij neej tsa na. Peb cov Hmoob mas xyov cas phem tas tas. Thaum ub ces yawm vauv yeej luaj tuaj nto plaws ntawm lub qab zeb ntawd, ntawm cov ntoo loj loj ntawd na. Ces yawm txiv tsis hais tias xov yag yiag los raws li uas tus ciam no rau ntawd. Ces hais ob peb zaug li ces yawm txiv los tawv qhe ho. Tam sim no ces yawm vauv nplua taws li na, ces yawm vauv tuaj mus txiav tej ncej no, tej pob ntoo no, ces yawm vauv xov li thiab. Tsis paub tias nkawd yuav ua plaub ntug los yog yuav ua li cas txuas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Peb Hmoob mas phem tas tas. Thov kom peb sib hlub thiab txhob ua li no lawm. Coj peb mus saib puag pem lawm. Yawm txiv xov txiav nrad, yawm vauv xov txiav pem tuaj lawm li tsam no na. Tsis sib ntshai tu siab li lawm no tsam no. Xyov cas neeg nyob niaj hnub tam sim no mus phem tag npaum li no lauj. Sawv daws txhob xyaum ua li no lauj. Yawm vauv ces tab tom yuav leej xov hlau lawm. Ces qhov no yog qhov pem kawg tus nrim los mus ces cob rau ntawm ua tauv zoov ntawm no. Tsis paub tias yawm txiv phem los yawm vauv phem li kwv tij neej tsa. Yawm vauv los yeej tsis paub hais tias tau yawm txiv tus ntxhais ces yawm txiv txeeb me ntsis los zam thiab, yawm vauv los yeej tsis zam li thiab ces yawm vauv yeej hais tias tsis sib ntoj tsis sib thuv los kav liam li ntag, yuav ua kom tu siab los ua thiab, ua kom tsim nyog sib ntxub, tsim nyog tsis sib ntoj tsis sib thuv los kav liam li no na. Ces yawm vauv thiaj li txiav txim siab los xov tus laj kab zoo li no. Ho nyob li yawm txiv ces xov mus rau puag nrad lawm, txiav yawm vauv ib nrab teb nkaus lawm. Txiav yawm vauv ib nrab teb nkaus lawm. Ces yawm vauv yeej hais ua ntu zus thaum yawm txiv nyuam qhuav khawb cov qhov ncej los mus na. Tab sis lub sij hawm ntawd mas yawm vauv no tseem tab tom ua ntawm no muaj mob ces yawm vauv tuaj tsis tau, ces lub sij hawm no yawm vauv zoo lawm no ces yawm vauv thiaj li tuaj saib ces muab xov dhau ntau puag nram ib nrab teb nrad nkaus na. Rau tid ua tau pob zeb uas nej pom tid los mus hlo rau puag nram ib nrab teb puag nrad. Ces raws qhov nej pom no ces yawm vauv thiaj li tuaj txhos cov ntsej tshiab tshiab no na. Phem tas tas kwv tij neej tsa, peb tsev neeg Hmoob os, yeej muaj cov coj zoo tab sis yeej muaj cov coj phem tag zog li thiab na. Yawm txiv yawm vauv kiag los yeej tsis paub ntshai uas yuav sib tu siab li lawm. Tam sim no ces ntshe ua kom ua ntawm no sib ntxub li lawm. Vauv los yeej tsis txawj ua vauv, yawm txiv los tsis txawj ua yawm txiv li na. Ces kuv coj peb mus saib puag pem hauv puag pem na. Ces hnub no ces tus yawm vauv tuaj mus ua txhos xov hlau ntsia khov khwb kho los mus cob rau ntawm tus pem luag no ne. Ces kuv hnov tias nkawd sib txeeb laj kab sib txeeb av no ces ua kuv txhob txwm tuaj saib tuaj thaij rau uas nej tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj cov ywg sawv daws txhob mus xyaum ua li khub uas yawm txiv yawm vauv no ne. Tha mab das ces yawm txiv nws yeej ib txwm ua rau puag saud thiab ua rau sab tod lawm xwb. Ces hnub no ces yawm vauv muab xov los cob rau ntawm ntxwj zeb ntawm no ne, tus ncej nyob ntawm no. Ces nws yeej muaj nws ib kab pob zeb ntawm no na. Ces yawm txiv nws yeej ua nws txij sab saud thiab sab tom no rau, tab sis yawm vauv tsis tuaj lawm ces yawm txiv cia li los muab xov kiag txij qhov no rau puag nrad. Ces tam sim no ces yawm vauv hais tias yawm txiv txhob txwm xov ua yawm vauv ib nrab teb no ces yawm vauv thiaj li tuaj ua muab cov ncej no vas tag nrho raws li qhov nej pom no na. Phem tas tas, peb kwv tij Hmoob, peb txhob xyaum ua tej tug cwj pwm zoo li no, peb ua li no ces tab tom ua rau uas no tau lub chaw dub muag tau txoj kev sib ntxub. Thaum twg yawm txiv tuag los ntshe yawm vauv yuav tsis xauj li, ho yawm vauv tuag los ntshe yawm txiv yuav tsis xauj li na, yog ua zoo li no. Tus ntxhais tuag thaum twg los ntshe yuav ua nim no tsis hu neej tsa dab laug tuaj tua nyuj li na, tso rau tshwj kab kav xwm tua lawm xwb. Ces txij li thaum ub ces yawm vauv yeej tuaj ntov cov niag ntoo no na. Ces txij ntua qhov no rau nram, ces nws yeej muaj nws cov niag pob zeb no ne yom. Yawm txiv li mas lub teb lub chaw yeej yeeb yog tias yawm txiv ua txij puag saum qaum tauv zoov saud rau puag saud xwb, ces yawm txiv yeej ua tsis txog cov pob zeb li no na. Ua tej lub qab zeb loj npaum li no los yawm txiv tseem muaj peev xwm tuaj mus xov ib nrab teb kiag puag nram ub nrad lauj, phem tas tas. Yawm vauv yeej thaum ub ces luaj ti nkaus tej qab zeb no li lawm. Ces tam sim no ces ua tej pob kws daj tsis zoo na, ua tej pob kws daj tsis zoo ces sawv daws muab xov ua tshav nyuj no ces yawm vauv kuj tsis tau tuaj yom. Ces yawm txiv xov ntej ces yawm txiv thiaj li xov rau puag nrad na. Xov rau puag nram ib nrab teb nrad li lawm. Yawm txiv cia li xov mus rau puag nram ib nrab teb cov ntsuab ntsuab puag nrad li lawm, puag nram qab lub pob ntoo puag nrad los mus. txiav plho rau puag nram qab teb, puag nram ib nrab teb nrad los lawm. Ces xov yawm vauv ib tog teb nkaus lawm. Thaum ub ces yawm vauv yeej luaj ti nkaus rau tim qab zeb tid na. Ces tam sim no ces nkawd tab tom ua npaj ua plaub ua ntug loj. Yawm txiv txhob txwm xov kom yawm vauv kub no, tab sis tam sim no ces yawm vauv ho xov li no lawm ces yawm txiv ho npaj kub tuaj lawm na. Phem tas tas peb kwv tij neej tsa Hmoob, peb tsob Hmoob yog ib haiv tsawg tsawg xwb tab sis mas ua plaub ua ntug phem tas tas. Nyob txog qhov twg los sib ua plaub ua ntug txog xab pha txog moos txog kheem los yog peb Hmoob nkaus xwb na. Peb Hmoob ces hu tias cov plaub ntug loj loj txog xab pha txog hauv moos hauv kheem tej ces tib co yog peb Hmoob nkaus nkaus xwb, vim yog txoj kev sib txeeb liaj sib txeeb av, ib leeg tsis txawj zam ib leeg. Koj khav koj ntse, kuv khav kuv ntse. Ces tam sim no ces tus yawm vauv thiaj li los xov rau cov laj kab nej pom qhov no ces tus yawm vauv thiaj li xov. Ces yawm txiv ces xov rau, txiav tua ntees hauv ib nrab yawm vauv cov teb hauv lawm. Ib nrab hauv los mus rau tom lub ntsis liab liab ntawd puag nram qab cov ntoo loj loj, cov uas txiv yeem ntawd rau puag tod lawm na. Ces tam sim no ces tus yawm vauv thiaj li los xov raws li qhov nej pom no, tseem tab tom txab cab ib txoj xov hlau li no. Ces kuv lam muab thaij ib clip li no tuaj rau tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj cov ywg sawv daws tau saib tau pom tias yawm txiv thiab yawm vauv sib txeeb av xov ua tshav nyuj na. Ces yawm txiv cia li xov dhau yawm vauv cov av ntau heev li lawm. Ntshe pab mas qhov no rau puag nrad, ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 100 mev, 100 tawm mev los yog li cas ntawd, raws li cov ncej yawm vauv txhos no. Yog yawm txiv xov raws nraim qhov no xwb ces yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Ces txij kiag puag pem luag no mus rau nram qab nrad ces pab mas li ntawm thaj tsam uas raws tus nrim no ces 100 mev na. Ho yawm txiv xov txiav rau nram yawm vauv ib nrab teb no ces pab mas 100 tawm mev thiab ne. Ces tsis paub ntshai ua no tu siab li los yuav ua kom tu siab li cas los tu li ntag tam sim no. Ces hnub puav saum no yog saib puas muaj tus xwm txheej dab tsi ntxiv lawm, tab sis yawm txiv yawm vauv tseem yog npaj ua plaub loj na. Ces kuv lam muab thaij ib clip li no tuaj rau tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj cov ywg thiab tsoom tub ntxhais hluas sawv daws tau paub tau pom tias tam sim no muaj cov xov xwm uas sib txeeb liaj sib txeeb av no ces ua rau sawv daws sib ntxub tag li na, tsis hais nyob rau thaj tsam twg lawm kwv tij Hmoob ne. Ces peb tsum tau fwm peb tus kheej thiab tsum tau saib qhov tseeb hais tias yog yus av txij li cas ces yus ua txij li ntawd xwb, txhob mus sib txeeb zoo li no ua txaj muag rau lub teb lub chaw dhau lawm. Ces kuv lam muab thaij clip no tuaj rau tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj cov ywg sawv daws tau saib tau pom zoo li no xwb, lwm niaj lwm zaug ho mus pom tej yam uas xov xwm sib txeeb liaj sib txeeb av sib ntaus sib tua los yog tej xov xwm uas txij nkawm sib daj sib deev los yog ua kev nkauj kev nraug dab tsi los kuv ho li mam muab thaij tuaj rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib tau pom dua. Es lam muab thaij ib clip no tuaj rau sawv daws tau saib xwb es lwm niaj lwm zaug peb ho li mam sib ntsib dua nyob rau lwm clip video los yog lwm zaj xov xwm tshiab los yav tom ntej no. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.